Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Berjumpa lagi kita di channel Pemancing Tegar ya. Alhamdulillah hari ini kita bersua lagi setelah sekian lama kita tidak bersua. Dalam 2 minggu lebih kita bersua ya. Jadi hari ini saya tidak turun ke laut. Cuma hari ini saya di suatu tempat lah, suatu kawasan di dalam showroom. Okey, baik. Hari ini saya tidak pergi ke mancing, tidak ke laut. Kita hari ini akan buat satu tutorial yang mana kita akan membuat satu rangkaian pancing yang selalu saya gunakan di laut maupun di sungai ataupun di mana-mana tempat pun sesuai lah ya. Jadi ini adalah satu tutorial yang sangat-sangat singkat, sangat mudah, sangat senang dan sangat malas lah. Kalau orang lain dia mau guna banyak teknik ikatan, banyak teknik yang susah kita mau hafal ataupun susah kita mau faham, tapi yang teknik yang saya akan tunjukkan ini akan memudahkan tuan-tuan insyaAllah ya. Cara dia sangat-sangat mudah, sangat-sangat simple dan sangat malas lah. Orang bilang kalau tahap malas tu, yang malas mau mengikat tu, angamlah dengan teknik ini nih ya. Aku pun selalu gunakan teknik ni di laut. Kalau contoh ya, contoh kawasan laut tu agak bergelora ataupun berangin, berombak kan susah kita mau mengikat dalam perahu tu. Teknik ini senang, cepat, padat dan kuat. Jadi saya akan tunjukkan beberapa cara yang paling mudah, paling simple, paling senang. Pertama sekali kita perlu sediakan bahan-bahan terlebih dahulu. Okey, baik. Bahan yang kita gunakan adalah tangsi ya. Tangsi atau dalam bahasa Indonesianya sinar. Dan saiz tangsi ini berukuran 50 lbs hingga 60 lbs, terpulang daripada tuan-tuan lah. Sekiranya tuan-tuan target ikan besar, berarti ikan kebesaran tangsi tersebut kenalah besar. Manakala kalau target hanya tapak-tapak tangan sahaja, mungkin boleh digunakan dalam 30 hingga 40 lbs lah ya. Jadi ini saya gunakan, contoh ni saya gunakan dalam 50 hingga 50-60 lbs lah ya, saya gunakan. Ini tangsi. Dan kedua, yang kita bukan kena ada mata kail ya. Kita ada mata kail, banyak jenis mata kail ya. Okey, kita boleh pilih mana-mana jenis mata kail lah, nomor berapa. Tapi saya gunakan di sini mata kail nomor 6 ya. Ini nomor 6. Dan akhir sekali seperti mesti ada batu ladung. Ini batu ladung saya buat sendiri, saya buat di rumah. Jadi kita perlulah beli di kedai, sebab kalau di kedai ini harga sekarang agak mahal sikit lah. Jadi saya buat sendiri menggunakan bateri yang terbuang, bateri kereta yang terbuang. Saya cuba apa semua tu dan jadilah batu ladung ini, dan banyak lagi lah. Jadi inilah 3 bahan yang sahaja kita gunakan. Sangat-sangat simple ya. 3 bahan sahaja. Tidak perlu gunakan kili-kili, tidak perlu gunakan penyambung, ataupun kalau kita gunakan yang satu yang apa nama pot itu, ini kita gunakan 3 sahaja. Okey, dan kita teruskan cara ya. Baik sahabat, teman-teman, kita lanjut dengan tutorialnya yang pertama. Sudah kita mempunyai bahan-bahannya. Tutorial pertama yaitu ambil lidah tangsi ini. Tengok baik-baik, tengok baik-baik. Pertama sekali kita ikatkan kepada mata kail dahulu. Cara mengikatnya yang saya katakan tadi sangat-sangat simple. Masukkan ke dalam mata kail, lubang mata kail ni, ada lubang mata kail ni. Masukkan dan pusing ya. Pusingkan dia. Okey. Pusing. Saya buat perlahan-lahan supaya anda faham ya. Pusingkan dia akan jadi begini. Dan ini ambil sikit
pusingkan masuk dalam, pusingkan dia masuk sini ya. Oke, dia akan jadi begini, macam ikat mati. Sesudah begini masukkan lagi dalam, dan sesudah begitu masukkan dia begini. Ikat kecil, sorry, tak nampak. Oke, dia akan masuk begini. Oke, sudah begitu dia akan jadi begini kan. Oke, masuk. Boleh nampak kah? Boleh nampak kah? Oke, dia akan jadi begini. Tarik perlahan-lahan. Oke. Tarik. Oke, sudah jadi akan jadi begini. Bila jadi begitu kita ketatkan lagi. Oke, lepas tu tarik ini dan tarik. Oke, siap. Dan ini kita akan potong. Oke. Jadi dia akan seperti ini. Yes. Ini paling malas. Oke, dia akan seperti ini. Tengok ni. Alright. So, seterusnya pemasangan batu ladung. Ini ya, cara pasang dia. Oke. Setelah buat kita begini, kita akan ambil sepanjang 2 jengkal ya, 2 jengkal daripada mata kail, 2 jengkal kita ambil dan kita buat begini. Seperti ini. Oke, seperti ini. Dan nampak lah? Oke, nampak. Dan kita akan ikat ya. Masukkan. Oke, masukkan 2 kali. 2 kali sahaja. Masukkan 2 kali. Tarik. Ketat. So dia akan jadi begini. Oke, dan batu ladung ini akan dimasukkan ke dalam sini. Kan batu ladung ini ada tangkai. Oke, dia akan dimasukkan ke dalam sini. Oke, boleh faham ah? Boleh nampak ya apa yang saya ini. Maaflah kalau kamera tidak seberapa terang ya. Oke, siap rangkaian yang sama. Dia akan jadi seperti ini. Rangkaian akan jadi seperti ini. Tengok betapa simpelnya. Simpel saja. Oke, dia akan seperti ini. Yes. Tada. Ini tarik macam mana pun tak akan putus, melainkan ikan besar yang tarik memang dia akan putus lah. Lagipun dia bukan putus di mana, dia putus mungkin di atas sini, mungkin putus di bagian ini. Ini memang padu. Saya sudah try angkat 1 baldi air yang mengandungi 15 liter air, 1 baldi dia boleh angkat tanpa ada lari daripada posisi rangkaian. Kadang ada yang ikatan bila tarikannya kuat dia lari. Dia lari maksudnya terbuka dia punya rangkaian. Tapi kalau yang contoh ini nih mudah nih, tidak. Mau tarik apa pun okey saja. Okey, boleh nampak? Jadi dari segi kekemasan pula memang agak tidak kemas lah. Kalau kita tengok sini memang tidak kemas, tetapi
kekemasan ini bukannya dinilai daripada manusia, sedangkan benda rangkaian ini yang akan masuk ke dasar laut dan ikan yang akan makan umpan yang terletak di mata kail ini. Jadi kalau kita katakan dia tidak kemas, ikan bukannya pilih pun dia kemas ke tidak. Oh, ini kemas, ini saya makan lah yang kemas-kemas dulu. Yang ini tidak kemas ni, macam dah sedap kali. Bukan begitu sebab ini bila dalam sasaran rangkaian ini yang perlu kita tahu macam mana boleh menjadi rangkaian yang baik. Ini contoh, ini satu mata kail saya gunakan. Boleh juga dua mata kail, tapi nanti akan video next akan datang saya akan show. Okay, alright. Okay, jadi setelah jadi rangkaian ini, yang selebihnya kita potong dan daripada ini hingga ke sini untuk jadi leader dia, kita ambil dalam 5 jengkal ya. 1 2 3 4 5 jengkal. Okey, ini anggaran 5 jengkal lah ya untuk. So dia akan jadi begini, dia akan jadi seperti ini. Okey, ini leader dia. Okey, ya, ini leader dia. Dan seperti yang saya katakan tadi, kita tidak gunakan kili-kili. Kenapa? Kadang di laut ni kita mau cepat kan. Masa pemasangan kili-kili itu banyak jenis pemasangan. Jadi sini saya terapkan pemasangannya yang agak cepat sikit. Tidak perlukan guna kili-kili, hanya sangkut kepada PE sahaja nanti. Di PE itu yang menggunakan knop lah. Dan di sini saya tunjukkan tidak perlukan guna kili-kili, cuma kita ikat, hanya ikat seperti ini. Tengok, lihat Okey, boleh nampak? Okey, ini leader, kepala leader. Seperti yang tadi itu, yang kita ikat batu ladung tu, seperti itu. Masukkan. Okey, seperti ini. Masukkan di bawah. Okey, sorry. Sebanyak 2 kali ya. Sebanyak 2 kali. Okey, masukkan. 1. Okey, 2. Lepas tu tarik. Dia akan jadi seperti ini. Ini kalau ada pliers boleh tarik lah, ketat sikit pakai pliers. Okey, so dia akan jadi seperti ini. Yes, tidak akan terbuka, percayalah, tidak akan terbuka. Ikatan simple tapi kuat, tidak akan terbuka ya. Kamu try macam mana pun tidak terbuka. Tengok, kuat. Ini dia punya leader. So contoh kalau mau turun mancing laut, memang prepare banyak-banyak lah rangkaian-rangkaian seperti ini. Boleh simpan di dalam box. Ambil sahaja, kalau putus ambil saja satu, pasang, ambil satu, pasang. Seperti ini, mudah. Kalau saya macam itu, jadi tidak perlu di dalam bot nanti baru kelengkap mau pasang. Tapi kalaupun tidak sempat pasang, inilah di bot pun boleh pasang, mudah. Dia seperti ini. Okey, nampak dia seperti ini. Nanti ini satu rangkaian. Yang kedua rangkaian lagi 2 mata kail, nanti saya akan tunjukkan next video akan datang lah. Ini yang contoh untuk yang pertama, yaitu rangkaian 1 mata kail plus 1 mata kail. Dan panjang yang saya katakan tadi, panjang daripada batu ladung yaitu 5 jengkal. Okey, 5 jengkal. Alright. Okey, boleh nampak ya. Kalau macam tidak faham, boleh review, boleh rewind balik video ni dan tengok cara dari pertama hingga akhir, cara pasang ini dan cara pasang batu ladung. Sangat mudah, simple.
Tidak perlu mau pusing sana pusing sini, mau ikat sana ikat sini sampai gulung-gulung. Sampai ikan kawan pun tarik ikan sudah 5 ekor, kamu masih menggulung lagi buat perambut kan. Jadi rugi, masa rugi satu, yang kita rugi masa, satu lagi rugilah sebab banyak kita perlu buat penat. Oke, untuk jembatan masa seperti ini saja, kuat, padu ya, apapun tarik padu, tidak akan putus. Oke, alright, jadi setakat ini sahaja rangkaian pancing kita, tutorialnya. Dan saya minta maaf kiranya video yang saya show tadi itu mungkin agak terlalu cepat kah, ataupun tidak terang penerangan saya, ataupun tidak faham, boleh rewind balik lah ya. Sebab yang saya tunjukkan ni mungkin ada yang nampak, ada yang kurang jelas lah ya. Oke, ini mungkin akan bermanfaat kepada semua joki pancing khusus hobi yang baru pemula ataupun baru mulai menghobikan mancing ini. Guna teknik ini agar ianya lebih cepat, lebih mudah ya. Dan saya harap ini lebih bermanfaat lah akan datang. Oke, setakat itu saja pengungsian kita pada hari ini. Apa-apa lagi mungkin tiada, sudah itu saja. Alhamdulillah. Oke, terima kasih banyak kerana menonton. Sila like, komen dan share agar manfaat kepada semua orang. Bye, assalamualaikum.